Nekkini a Si Ǧaɛfar, lxir fell-awen. Bon, usiɣ-d ar dagi, bien sûr, usiɣ-d ar dagi, nekkini aql-iyi d akummersan amecṭuḥ. Donc, usiɣ-d i wakken ula nekkini ad d-awiɣ ayen imi zemreɣ i wakken ad ɛiwneɣ. Axaṭer ḥeḍreɣ di lejmaɛ i yeḍran ass-nni lexmis di Ḥura, anida aṭas imdanen s ṭṭaqa wejden i wakken ad d-fken tadrimt-nsen, ad d-fken tazmert-nsen, ad d-fken akk ayen imi zemren, i wakken ad nexdem ciṭuḥ n ttawil i la polyclinique-agi n Buzgan, parce que la polyclinique-agi n Buzgan tḍaɛ. Tḍaɛ, ǧǧan-tt imḍebbren, ur tt-id-xeǧǧren ara akk. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, di lejmaɛ-nni iɛeddan, sliḍ-li di Ḥura, lmir ixdem-d un cri de détresse. Yenna-yak aytmaten, les soignants, wellah, ma sɛan les gants, ma sɛan le gel alcoolique, ma sɛan les bavettes, imṭerḥen ulac i ɣelqen, imṭerḥen ulac i ɣelqen imuḍan. Donc c'est un cri d'alarme i d-ixdem i tuddar. Yenna-d di leɛnaya-nwen, yal taddart ilaq a ɣ-id-tawi au moins 2 imelyan i wakken ad nruḥ ad d-naɣ les produits-agi d'urgence i la polyclinique. Donc, Si Ǧaɛfar, amek ara teqqimeḍ ur d-tettaseḍ ara? Ayen imi tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad t-id-tawiḍ, ɣef wayagi akk i d-ruḥen akka. En même temps diɣen ad k-id-iniɣ, parce que ilaq ad d-neqqar, yella yiwen ixdem-d meskin, yefka-d akk, yefka-d tazmert-is d tameqqrant, Meẓyan Ɛemrun, i k-yennan nekkini ad équipiɣ la polyclinique-agi, ad tt-équipiɣ avec une centrale de production d'oxygène. Imi d-yewweḍ meskin ad yesṭari la centrale-agi, yufa-d la polyclinique, il est dépourvu d'installation. Ur tesɛi ara l'installation-nni, ijeɛbuben-nni ay yettruḥun ar nnig umeṭreḥ umuḍin i wakken ad s-brancin direct lgaz, ad s-brancin l'oxygène. Donc, yewweḍ-d ar da, atan il a pris diɣen en charge l'installation. Yenwa ad ixdem yiwet lḥaǧa, armi d-yewweḍ ar dagi, ffɣent ɣef snat. Donc, ilaq ad ixdem d'abord l'installation i la polyclinique-agi, l'installation pour l'oxygène, en même temps, il va l'équiper diɣ de la centrale-agi. Donc, aql-aɣ nruḥ-d ar dagi, nekkni, bien sûr, pour contribuer. Ayen imi nezmer, nniɣ-as a Meẓyan a gma, ayen imi nezmer, atan nesɛa ikumya, nesɛa tamacint, nesɛa ayen mi tuḥwaǧeḍ, ɣer-aɣ-id, y a pas de problème. On va apporter notre contribution, même nekkni ad nɛiwen. Tayeḍ, Muḥend Aɛrab, mi s-nejmaɛem di Ḥura. Ay ad d-ruḥ teṭṭfem tamsalt, akken tin n yilindi, lemɛawna n wigi ur nxeddem ara akka, lemɛawna n wigi iḍruran akka s lconfinement, neɣ zeɛma teṭṭfem-tt-id, Tura, a Si Ǧaɛfar, mačči neṭṭef-itt en charge, negri-tt-id ar umeslay. Nemmeslay fell-as, axaṭer imi d-nessaweḍ nekkni di Buzgan nebɣa ad nexdem le confinement. Alors, uguren imeqqranen n le confinement-agi d tamsalt-agi. Imi ara s-tiniḍ i yiwen ur tteffeɣ ara ad txedmeḍ, ilaq ad s-tefkeḍ ciṭuḥ n wacu i iɛic. Parce que ass-agi llan yimdanen ttɛicen au jour le jour. Ma yexdem meskin ad ixelleṣ, ad iɛic, ma ur yexdim ara, yemmet. Iwa yesɛa lisa iqabel, bien sûr. Alors ma tkemneḍ, ilaq ad s-tefkeḍ au moins le minimum. Yesɛedda wayefki, yesɛedda weɣrum, yesɛedda zzit. Alors newweḍ ar dagi, a Si Ǧaɛfar a gma, bien sûr. Alors teqqim akkenni. Teqqim akken, nekkni tuddar, même nekkni tuddar, attention, ur nesɛi ara aṭas, ur nesɛi ara aṭas n yidrimen di tuddar, parce que d acu ara s-yezken idrimen i tuddar? Ad tekken di la cotisation n lɣaci. Xaṭer tabzert, ama tesɛiḍ ama ur tesɛiḍ, ilaq ad txellṣeḍ lḥeqq-ik. Donc, taswiɛt, cḥiḥ cwiya. Ma kecmen, Allahumma barik. Hata. Ma ur kcimen ara, Allah. Donc, ɣef wayagi, même ayen tagi, le Covid-agi, di jmaɛ-nni, ccɣel am akken neǧǧa-tt, mais en parallèle, nekra-yas-id une structure ara yilin di chef-lieu, i wakken ad sensibilisin lɣaci, c'est-à-dire ma ad kkaten des tournées, anda walan lɣaci iqwa, ama à la mairie, ama à la poste, ama à la banque, ama à la boucherie, ama à les épiceries, ad ndehni lɣaci, ad sen-qqaren ttemsebɛadet. Hata la cellule-agi, elle sera opérationnelle à partir de cette semaine. Asirem-inek neɣ tiɣri-inek, imezdaɣ akk i Buzgan? Ẓriɣ asirem-inu, tiɣri-inu, teswiɛt-agi a Si Ǧaɛfar, ilaq ad nqader les mesures barrières. Ṭṭebba merra, à chaque fois, xaṭer nekkni i lejmaɛ-agi Ḥura, llan ṭṭebba i iḥeḍren di la réunion, alors aweṣṣi-nsen ḥaca f la prévention. Di leɛnaya-nwen, il faut respecter les mesures barrières. Di leɛnaya-nwen, il faut respecter les mesures barrières. Ur ttemdeḥḥaset ara, ama deg yexxamen-nwen, ama di berra, ṭixret i umdeḥḥes, ǧǧet la distance, ama ɣer lqeḍyan, ama di tikli, ama même di lehdur. Nnan-ak di lehdur, c'est pas le moment uqeṣṣer. Yenna-yak la discussion, il faut pas qu'elle dépasse 10 minutes. Kan akka de loin, ṣbaḥ lxir, ɛeslama, ma labas, labas, u tɛeddi. Yenna-yak axaṭer tant que tettḍewwireḍ ameslay, tant que tu augmentes le risque de contamination. Donc, ulac ad nini i les citoyens-nneɣ, di leɛnaya-nwen, di leɛnaya-nwen, il faut respecter les mesures barrières, surtout tikmamin, takmamt d le gel hydroalcoolique i tarda ifassen, c'est-à-dire répéter à chaque fois tennaḍ lḥaǧa, awi yafen, akked la distanciation physique. Ilaq au moins minimum 1,50 m gar umdan d wayeḍ. Tanemmirt, tanemmirt a Si Ǧaɛfeṛ.